Azul fell-awen merra. Kunwi s watmaten, s tisetmatin i ɣ-d-ittabaɛen akkagi di lewqat-agi srid, d lewqat vraiment ad nesɛeddi akked tili n Sidi Ṛebbi. Ssarameɣ d akken Sidi Ṛebbi a ɣ-d-iẓur daɣen ass-agi s ṛṛuḥ-is, wa ɣ-innal, i wakken ad t-nessefṛeḥ, i wakken ad s-d-nawi akk ayen ifazen seg-neɣ i Sidi Ṛebbi di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ken-id-necdeɣ ihi i wakken vraiment ad nessuter tili n Sidi Ṛebbi, d akken d ta ɣ-yawin, d ta ɣ-igiddin deg yisem n Mmi-s ɛzizen. A baba Ṛebbi ɛzizen, tanemmirt a baba Ṛebbi ɣef lemzeyya i d aɣ-txedmeḍ a baba Ṛebbi, mi ɣ-d-tesdukleḍ daɣen a baba Ṛebbi di lewqat-agi, a baba Ṛebbi srid, a baba Ṛebbi ɛzizen, akked watmaten d tisetmatin i ɣ-d-ittabaɛen a baba Ṛebbi di mkul mkan, di tmurt-nneɣ, di ddunit merra, a baba Ṛebbi ɛzizen. Kečč ay ibarken lewqat-agi. Kečč a baba Ṛebbi ay innalen ul n yal yiwen d yal yiwet. I wakken a baba Ṛebbi ad d-nessufeɣ a baba Ṛebbi leḥmadi ifazen, a baba Ṛebbi d lɛibada ifazen, a baba Ṛebbi ad d-nawi kečči d asfel-nneɣ iddren, a baba Ṛebbi ass-a, a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, ččar-aɣ s ṛṛuḥ-ik, welleh-aɣ a baba Ṛebbi deg wayen akk a baba Ṛebbi ad d-iffɣen deg yimiwen-nneɣ a baba Ṛebbi leḥmadi, ama d faruq n wawal-ik daɣen, ay Ameɣlal. A baba Ṛebbi s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Deg uqbel akkagi nekcmet di leḥmadi, bɣiɣ ad d-ɣreɣ akka taseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen ad d-ixelqen lǧehd, vraiment, d ayen a ɣ-d-issakin s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Taseddart-agi deg wawal n Sidi Ṛebbi di 2 Camwil, ixef wis 7, taseddart tis 22, awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d, ini-k: Acḥal ihi i tmeqqreḍ ay Ameɣlal Illu-nneɣ! Ulac aniwi yellan am kečči gar iṛebbiten. Ulac Illu i d-ikkan sennig-k, anagar kečči i d Illu-nneɣ. Halleluya, halleluya, halleluya. S tidet, s tidet ay atmaten, d Ṛebbi, d Illu Ameɣlal kan i d baba-tneɣ, i d Illu ameqqran, d win i yeddren, d win i yessidiren tarwa-ines. Ad t-neḥmed ass-agi. Ad ken-id-necdeɣ vraiment ad d-teddum yid-neɣ di ccna-agi, ad s-neddi akk ulawen-nneɣ i Sidi Ṛebbi, ad s-nini ulac Ameɣlal am kečč ay Illu. Amin. Halleluya. Ulac Ameɣlal am kečč ay Illu. Tfazeḍ i lebda. S tayri-k ur nfennu. Ulac Ameɣlal am kečč ay Illu. Tfazeḍ i lebda. S tayri-k ur nfennu. Ad nessali isem-ik yal ass gar-aneɣ. Kečč ay inigi lebda. D agellid-nneɣ. Meqqer ccan-ik, ur tfennu tgeldit-ik. Ddunit merra ad tseǧǧed, zdat n tmanegt-ik. Meqqer ccan-ik, ur tfennu tgeldit-ik. Ddunit merra ad tseǧǧed, zdat n tmanegt-ik. Ulac Ameɣlal am kečč ay Illu. Tfazeḍ i lebda. S tayri-k Ulac Ameɣlal am kečč a Sidi Ṛebbi, kečč i ifazen a Baba Ṛebbi ɛzizen. Tuklaleḍ a Baba Ṛebbi ad nessali a Baba Ṛebbi tamanegt-ik, ad k-neɛbed a Baba Ṛebbi ɛzizen. Imi isem-ik ifaz, ikka-d nnig yal isem a Baba Ṛebbi, meqqar ccan-ik a Baba Ṛebbi, deg wayen akk a Baba Ṛebbi yellan a Baba Ṛebbi ɛzizen. Tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ a Baba Ṛebbi tagelda i dayem. Nḥemd-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi. Imi ulac a Baba Ṛebbi Ameɣlal akka i t-id-nenna, akka a Baba Ṛebbi i t-id-necna a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ulac win i yecban a Baba Ṛebbi. Kečč i d Illu Baba-tneɣ a Baba Ṛebbi ɛzizen. Kečč i d-ikkan i kullec. Kečč a Baba Ṛebbi i yesbedden lsas a Baba Ṛebbi i ddunit d wayen akk yellan deg-s a Baba Ṛebbi s leḥmala. A Baba Ṛebbi, tanemmirt daɣen a Baba Ṛebbi ɛzizen imi terriḍ-d a Baba Ṛebbi ddehn-ik ar ɣur-neɣ a Baba Ṛebbi. Nekkni yellan d tarwa-k, nekkni yellan d agdud-ik, ay aḥnin. Alléluia, Jésus. Nebɣa daɣen ad ken-id-ncedha aytmaten vraiment, i wakken ad d-nekkar vraiment s lḥir zdat Sidi Ṛebbi di lewqat-agi. Anda ara nefṛeḥ di lmeḥḍar-ines, anda ara necnu s lferḥ i Sidi Ṛebbi, ad d-nbeggen akk ccekṛa-nneɣ d leḥmadi-nneɣ i netta, i netta kan weḥd-s. Halleluya. As-ninit ad nefṛeḥ ass-a. Halleluya. Ad nefṛeḥ ass-a, Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Ad nefṛeḥ ass-a, Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Netta i d Illu yekkes leḥzen seg wulawen, wid yettenzen, i t-iḥemmlen, deg ubrid-is i t-itebɛen. Netta i d Illu i ɣ-isferḥen, yekkes leḥzen seg wulawen, wid yettenzen, i t-iḥemmlen, deg ubrid-is i t-itebɛen. Ad nefṛeḥ ass-a, Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Ad nefṛeḥ ass-a, Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Netta i d Ṛṛuḥ i ɣ-iṣebbren, d aḥnin Yillu i ɣ-isellken, d Mmi-s Yasuɛ i ɣ-icefɛen, d aẓru yeddren i ɣ-isbedden. Netta i d Ṛṛuḥ i ɣ-iṣebbren, d aḥnin Yillu i ɣ-isellken, d Mmi-s Yasuɛ i ɣ-icefɛen, d aẓru yeddren i ɣ-isbedden. Ad nefṛeḥ ass-a, Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Ad nefreḥ ass-a di Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Sidi Illu yessidiren, yefka tudert i wid t-iqeblen. Yettbeddil ara, netta d-yuɣalen ɣer wid yumnen yid-s ad ddun. Netta i d Illu yessidiren, yefka tudert i wid t-iqeblen. Yettbeddil ara, netta d-yuɣalen ɣer wid yumnen yid-s ad ddun. Ad nefreḥ ass-a di Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Ad nefreḥ ass-a di Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Ad nefreḥ ass-a di Illu-nneɣ, ad s-necnu seg wul zeddigen, ad s-nini kečč d Ssid-nneɣ, d agellid-nneɣ ifazen. Alléluia. A baba Ṛebbi ɛzizen, tanemmirt. Ṣaḥit a baba Ṛebbi, imi yal tikkelt a baba Ṛebbi ad d-nqerreb ar ɣur-k s wulawen-nneɣ. A baba Ṛebbi, kečči i ɣ-ittbaraken, kečči a baba Ṛebbi i ɣ-issefraḥen. Tanemmirt a baba Ṛebbi, imi kečči i d ssebba n lferḥ-nneɣ. Imi ulac a baba Ṛebbi lferḥ anda nniḍen. Tanemmirt a baba Ṛebbi ɣef lehna d lferḥ i d-tesrusuyeḍ. A baba Ṛebbi ɣef warraw-ik d yessi-k a baba Ṛebbi, anda ma llan a baba Ṛebbi ɛzizen. Kečči ad ten-ibarken di lewqat-agi. A baba Ṛebbi, kečči i yessnen a baba Ṛebbi tiɣri n wul n yal yiwen a baba Ṛebbi ɛzizen. Kečči i d-iwalan a baba Ṛebbi liḥala a baba Ṛebbi n yal yiwen d yal yiwet a baba Ṛebbi, n warraw-ik a baba Ṛebbi i yettṛaǧun ar ɣur-k. A baba Ṛebbi, ssutureɣ a baba Ṛebbi, a baba Ṛebbi, la présence-inek, tili-inek a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi a baba Ṛebbi ɛzizen, kečč ad d-immagren arraw-ik d yessi-k a baba Ṛebbi, a baba Ṛebbi d-ibedden akka zdat-k, a baba Ṛebbi, kečči ad d-iǧawben i lmeḥwiǧat-nsen, a baba Ṛebbi, i lexṣaṣ-nsen, kečč ad ten-ibarken, a baba Ṛebbi ɛzizen, ma d win yettṛaǧun ḥellu, a baba Ṛebbi, kečč ay yesseḥlun di lewqat-agi, imi a baba Ṛebbi, tweɛdeḍ-aɣ a baba Ṛebbi ɛzizen, s leǧruḥ n Yasuɛ Lmasiḥ i nesɛa ḥellu. A baba Ṛebbi, refd-aɣ-d a baba Ṛebbi yal win yenɛetaben, a baba Ṛebbi, akka di lewqat-agi. Yal win a baba Ṛebbi iḥeznen, yal win yettṛaǧun ar ɣur-k tifrat, kečč ad s-tt-id-ifken a baba Ṛebbi, bla ccek. A baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, kket tacḍaḍt-ik a baba Ṛebbi ɛzizen, ad tennal a baba Ṛebbi yal yiwen d yal yiwet a baba Ṛebbi, wa ḥellu-inek ad d-yili, ad d-imanifesta a baba Ṛebbi di tudert-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Barek a baba Ṛebbi timezgida-inek daɣen. A baba Ṛebbi, arraw-ik a baba Ṛebbi anda ma llan dagi di tmurt-nneɣ. A baba Ṛebbi, ssutren a baba Ṛebbi tawaṣra-k. Idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ad d-iẓerben ɣef yal timezgida, ɣef yal aɛeggal a baba Ṛebbi n tmezgida-inek. Ama d les responsables daɣen, iqeddacen a baba Ṛebbi anda ma llan. A baba Ṛebbi, barek-iten. Newwer-iten a baba Ṛebbi s tafat-ik, akken ad ṭṭfen, akken ad neṭṭef akk ajmaɛ arma d taggara. A baba Ṛebbi, d ayen akka sferḥen a baba Ṛebbi ɛzizen. Tanemmirt akk ɣef wayen i d-theggaḍ a baba Ṛebbi i yal yiwen d yal yiwet deg-neɣ. Nekkni a baba Ṛebbi i k-iḥemmlen, imi kullec a baba Ṛebbi ɛzizen yetteddu ar wayen yelhan i wid i k-iɛebden, i wid i k-iḥemmlen a Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia. Amin. Ad nɛeddi akkagi di ɛḍi, ad nɛeddi ar lfaruq n wawal n Sidi Ṛebbi akked gma-tneɣ. Sidi Ṛebbi ad d-isers ddehn-ines fell-as. Sidi Ṛebbi ad t-ibarken. Sidi Ṛebbi ad d-imeslayen à travers-ines. Le message-agi ad d-yawi, ad yili d lbaraka i nekkni s warraw n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin, halleluya. Ad ittubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi ɛziz. A gma, a weltma, a keččini, a kemmini, anda tebɣuḍ telliḍ di lweqt-agi, sslam n Lmasiḥ fell-ak, fell-am a weltma. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ara d-nqerreb akka ar wawal n Sidi Ṛebbi i izemren ad yili d zzerriɛa n yal yiwen deg-neɣ. Kra n wanda teɣli, ad d-tawi lfakya, ad d-tawi lbaraka, ad d-tawi tudert, lḥellu di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ, s yisem n Umeɣlal Sidi Ṛebbi d Mmi-s awḥid Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Aytmaten, a tiyessetmatin, ulac, ulac, ulac d acu i yeɛzizen ɣef Sidi Ṛebbi am terwiḥt n umdan. Tarwiḥt n umdan tesɛa azal ɣer Sidi Ṛebbi. Mi axellaq Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan ar ttecbiha-ines, i wakken ad yidir i lebda. Mi ayen yesseḥsifen, a gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, d akken amdan ur yefki ara azal i terwiḥt n umdan nniḍen. Ɣef wannect-agi i bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen ass-a le message mi qqareɣ, neɣ tabrat mi qqareɣ azal n terwiḥt, neɣ la valeur de l'âme. Aytmaten imeɛzuzen, tarwiḥt n umdan ur tesɛi ara azal, ur tesɛi ara ssuma, ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ ssuma. Ad nwali la villa di Ḥidra, ad tt-naf s 50 melyar alamma d 100 melyar. Am Mercedes, takeṛṛust-agi Mercedes, ahat d tagi i yesɛan azal, tettnuzu alamma d amelyar, amelyar u 500. Ma wen-d-fkeɣ yiwet akken i d-walaɣ, akken i d-ufiɣ, l'entreprise n Facebook, ara d-qqaren azal-ines 400 melyar de dollars. Kullec di lqaɛa-agi yesɛa azal, yesɛa ssuma. Umeɛna tarwiḥt n umdan, aytmaten, a tiyessetmatin, la amdan, la les gouverneurs, neɣ lḥukam, ur zmiren ara ass-agi ad as-fken ssuma i terwiḥt, axaṭer tesɛa azal, aytmaten, ur tezmireḍ ara akk, ddheb n ddunit, cci n ddunit, aṣurdi n ddunit merra, ur tezmireḍ ara ad d-taɣeḍ yes tarwiḥt n umdan. Mi ara nwali di chapitre 16 neɣ deg ixef wis 16 di Luqa, Inǧil Luqa, iḥka-yaɣ-d Lmasiḥ yiwet n teqsiṭ akkagi ɣef yiwen wergaz d amerkanti, d yiwen umeɣbun neɣ agellil, Laẓar. D ayen ara d-ijebden lewhi-nneɣ, aytmaten, n taṣebḥit-a. Ameɣbun-agi yemmut, wwint-t lmalaykat ar yiwen umkan n lehna imi nsemma lǧennet. Yewweḍ-d wass diɣen amerkanti-nni yemmut diɣen. Diɣen iruḥ ar umkan-nni, mačči ar lǧennet, mi iruḥ ar umkan-nni n leɛtab imi nsemma ǧahennama. Aytmaten, yessufri aṭas deg umkan-agi. Ma d ameɣbun-nni Laẓar, imi qqaren Laẓar, yella deg umkan deg irebbi n Abṛaham, yetmetteɛ di lmeḥḍer-nni n Ṛebbi, d lehna-nni n Sidi Ṛebbi. Akka s lebɛid, amerkanti-nni iwala-d Laẓar deg irebbi n Abṛaham, dɣa isuɣ-d, yenna-yas: "A baba Ibṛahim, ttxil-k." Yenna-as i Laẓar, yenna-as i umeɣbun-nni, win akken i yeḥqer akken asmi akkenni yettidir, yettneɛniɛ di lqaɛa, win akkenni imi meskin, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yeččur d leǧruḥ akkagi, ula d iqjan, d iḍan, ttruḥun-d mecḥen-as akka leǧruḥ-is. Mais yettɣima di tewwurt umerkanti-nni, ur s-d-yettak ara ula d limyat-nni, ula d aḍeggar-nni, neɣ d asiger-nni, ur s-t-id-yettak ara. Ass-nni mi iwala Laẓar yettuhedden, lxaṭer-is bien, yeqqim deg umkan-nni ifazen, dɣa yessawel i Abṛaham, yenna-yas: "Leɛnaya-k, i leɛnaya-k a baba Ibṛahim, ḥun fell-i di leɛnaya-k, ttxil-k." Ini-as i Laẓar ad d-isbezg aḍad-is kan, ad d-iruḥ, ad t-id-isers ɣef yimi-w, ad yessismeḍ iles-iw, aql-i rɣiɣ, wwiɣ deg umkan-agi anda tajajiḥ n tmes. Mais c'était trop tard. Mi ifut lḥal, ay atmaten, a tiyessetmatin. Dɣa Abṛaham yerra-yas-d, yenna-yas: "Ur zmireɣ ara." Yenna-yas: "Aql-aɣ yella gar-aneɣ yiwen, l'abîme, ur zmireɣ ad nruḥ, ur zmireɣ ad d-truḥeḍ. Ur zmireɣ ara." Yenna-yas: "Di leɛnaya-k ihi, ttxil-k, a jeddi Ibṛahim, i leɛnaya-k." Yenna-yas: "Ceggeɛ Laẓar ar xemsa watmaten-inu, in-asen ad beddlen tikli. In-asen ad tuben, i wakken ur ttruḥun ara i umkan-agi n leɛtab, n lqerḥ, n usufri." Mais yenna-yas Abṛaham, yenna-yas: "Xas ad ceggɛeɣ Laẓar, xas ad yuɣal lmegget, ur t-ttamnen ara, axaṭer ur uminen ara imceggɛen, ur uminen ara Ṛebbi d wawal-is, amek ara amnen ass-agi yiwen lmegget ma yuɣal ur t-ttamnen ara? Mais ad nwalit dagi, amerkanti-agi-ni, dayen netta c'était trop tard. Mais lḥir-ines, lebɣi-ines, i wakken tirwiḥin-nni n watmaten-is ur ttruḥunt ara. Yebɣa ad ixdem akk lmuḥal i wakken atmaten-ines ad ttwasellaken, tirwiḥin-nsen ur ttasent ara ar wemkan-agi n lǧahennama, n lqerḥ, n tmes n dayem. D wagi i d asirem n wergaz-agi-ni. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma ɛzizen ass-a. Aujourd'hui, ilaq ad nefhem, ay atmaten, d akken nekkini, keččini, kemmini, iswi n Sidi Ṛebbi yes-neɣ, i wakken ad d-nerbeḥ tirwiḥin, i wakken ad sen-nehḍer ɣef leslak i d-ifka Ṛebbi di Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ur ttarrant ara ar umkan-agi anda iruḥ umerkanti-agi. Ad nehḍer ɣef Lmasiḥ d leslak i d-iwwi Yasuɛ Lmasiḥ, ay atmaten, i talsa s lekmal, i wakken imdanen ur ttneɛtaben ara di ǧahennama-nni i d-ifka Sidi Ṛebbi, mačči i umdan, ma yefka-tt-id i cciṭan d wid i t-iḍefren. A gma ɛzizen, di Luqa 15:7, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, kif kif. Kif kif, a wen-d-iniɣ, ad yili lferḥ deg igenwan i yiwen umednub ara ituben, akteṛ n 99-nni iḥeqqiyen, widak-nni ur neḥwaǧ ara tuba. Ay atmaten, a tiyessetmatin, yal tikkelt ara d-tuɣal terwiḥt ɣer Sidi Ṛebbi, yal tikkelt ara tili tuba, ad k-iqqar d timeɣriwin, neɣ d tameɣra tameqqrant i iḍerrun deg igenwan. D lferḥ, ay atmaten, Sidi Ṛebbi ifreḥ aṭas, aṭas, aṭas s yal tarwiḥt ara d-yuɣalen ɣer ɣur-s, ay ṭṭixren i ubrid-agi yettawin ar ǧahennama, yettawin ɣer lmut. Ay atmaten, ass-agi ilaq ad nefhem la grande priorité, neɣ lḥaǧa tamenzut i yebɣa Sidi Ṛebbi, ay atmaten, d akken ad ttwasellakent terwiḥin. Mačči d ccna, mačči d leḥmadi-agi n wass n ssebt di lculte, ay atmaten, mačči d annect-agi kan i yettraǧu Sidi Ṛebbi deg-neɣ, mais yettraǧu-yaɣ ad nekker, ad nezwi iman-nneɣ, i wa nruḥ ad nsellek tirwiḥin. Ad nruḥ ad nehḍer ɣef leslak n terwiḥin, ay atmaten, a tiyessetmatin. Axaṭer akka i d-nniɣ tazwara, ay atmaten, d akken tarwiḥt tesɛa azal d ameqqran. Mačči akka am yimdanen yettxemmimen akka s ixemmimen-nsen. Ur nefki ara tazal i terwiḥt n umdan. Yemmet neɣ yeqqim, ma ɛla balna acu ɣ-d-uqiɛ ara lmeɛna. Mi Ṛebbi, ay atmaten, yebɣa imdanen merra ad ttusellaken, akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, tabrat n Timuṭawes tamenzut, taṣeddart tis 2, tis 3, ma tis 4. Aujourd'hui, donc, ay atmaten, il faut comprendre qu'il fallait sauver des âmes à tout prix. Ilaq ad nefhem, ay atmaten, ass-agi, surtout nekni s tmezdayt n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nexdem akk lmeǧhud-nneɣ i wakken ad nsellek tirwiḥin akken yebɣu yili wazal, akken tebɣu tili teswiɛt. Ay atmaten, d wagi i d l'ordre, neɣ d wagi i d la mission i ɣ-d-ifka Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nruḥ, ad nruḥ ad nbeccer lexbar n lxir, leslak n terwiḥin. Ay atmaten, ur nferreḥet ara mi ara ttruḥunt terwiḥin ta deffir ta, mebla ma yella slant i lexbar n lxir, yerna nekni neɛlem, nekni neẓra. Ass-agi-ni, il faut comprendre, ilaq ad nefhem qu'il fallait que nous soyons prêts à sacrifier toutes nos vies. Ilaq, ay atmaten, ad nsacrifier tudert-nneɣ merra, rien que pour ad nsauver yiwet n terwiḥt. Ma yella kan ad d-nsellek yiwet n terwiḥt kan, ay atmaten, ilaq ad ur nestehzay ara. Ilaq ad nbeccer lexbar n lxir n leslak n terwiḥin. Di tektabt n Yuḥenna tamenzut, ixef wis 3, taṣeddart tis 16, 1 Jean, 1 Jean 3, verset 16. Nous avons connu l'amour. Nessen leḥmala, en ce qu'il a donné sa vie pour nous. Imi yefka tudert-is fell-aneɣ. Nekkni diɣenna, ay atmaten, Nous devons donner notre vie pour les frères. Nekni diɣen ilaq ad nefk tudert-nneɣ i watmaten. Ur nettagad ara. Ur nettagad ara ad nbeccer lexbar n lxir, aytmaten, n leslak. Ur nettagad ara ad nruḥ ar yemdanen i nettwali ḍaɛen berra i wakken ad sen-nehḍer ɣef leslak n terwiḥin-nsen. Ur nettkukra ara, aytmaten, imdanen, mi ad naɣ awal i Sidi Ṛebbi i yebɣan ad isellek talsa, i yebɣan imdanen merra ad slen i lexbar n lxir n leslak n terwiḥin. Aytmaten, yiwen leḥsab i d-fkan, fkan-d yiwen leḥsab akka, neɣ des statistiques alarmantes. Fkan-d kra n leḥsabat yesserhaben, yessexlaɛen. Yal la seconde, ttmettatent snat terwiḥin, aytmaten, di ddunit. Akteṛ n 50 melyun n yemdanen i yettmettaten deg useggas. Plus de 50 millions. Akteṛ n 50 melyun n yemdanen i yettmettaten yal aseggas. U la plupart deg-sen ur ttefrin ara akked Sidi Ṛebbi. La plupart deg-sen, ay atmaten, ruḥen ar umkan-agi anda akka i f-id-neḥka, neɣ i f-id-ḥka Tira Iqedsen, ruḥent ar umkan-agi n ǧahennama. U nettikki, c'est notre responsabilité. Nekni nettikki deg waṭas n wid iruḥen mebla ma nesɛelm-asen, mebla ma nnebbeh-iten, mebla ma nessewṣel-asen lexbar n lxir, n leslak i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ, ad ittubarek yisem-is. A gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, ur ttraǧu ara alamma ifut lḥal. Ur ttraǧut ara alamma ifut lḥal, neɣ ur ttraǧu ara alamma ifut lḥal. Nekni i yessnen tidet, d acu nxeddem? Nekni i iɛelmen s tidet n Sidi Ṛebbi, d acu i ccɣel-nneɣ, d acu i nxeddem? Aṭas imasiḥiyen, ay atmaten, qui assistent neɣ i yettikkin di génocide-agi neɣ di twaɣit-agi-nni, ay atmaten, di ṛṛuḥ, yerna ttɣiman insensibles, yerna ur ttḥulfun ara, ma ɛla balhumc s d-uqiɛ, ur sen-d-uqiɛ ara lmeɛna. Menant leur petite vie paisible, ttawin-d tudert-nsen di ṛṛaḥa, deg wass n ssebt ad iruḥ à l'église, oui, yelha ad ruḥeḍ à l'église, je dis pas le contraire, ur d-nniɣ ara le contraire, mais d acu i d iswi-inek? D acu i d l'objectif-inek di lqaɛa-agi, a mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen? D acu? D acu ccɣel i nxeddem, aytmaten? Ma ass-agi, je vous en supplie, di ttxilat-nwen, di leɛnayat-nwen, ur ttraǧut ara alamma ifut lḥal. Ur ttraǧut ara alamma truḥ terwiḥt, mebla ma tesla i lexbar n lxir. Ad d-nekker, aytmaten, ad nezwit abernus-agi n leɛgez, la négligence, ad t-nezwit akka. U as-nini akka i Sidna Iẓayi, oui, a Sidi Ṛebbi, aql-i da, envoie-moi. Aql-i dagi, a Sidi Ṛebbi, ceggeɛ-iyi. Ad nruḥ, aytmaten, ad nbeccer, ad nessewṣel lexbar n lxir-agi n terwiḥ, leslak n terwiḥin i yimdanen. U ad nessewṣel l'évangile i wid ur s-nesli ara, aytmaten. Di leɛnaya-k, a gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, s'il te plaît, sel-iyi-d. Sel-d vraiment, seg wul-iw, si telqayt n wul-iw i d-ffɣen imeslayen-a. Di leɛnaya-k, a gma, di leɛnaya-m, a weltma. Ma yella tesliḍ ass-agi i le message-agi n wass-a, ma yella tefkiḍ tameẓẓuɣt, peut-être ahat ad s-teqqareḍ, c'est vrai ayen i k-id-iqqar akka. Oui, d tidet ayen i d-iqqar, mais keččini ur tettbujiḍ ara, même pas un doigt. Mais tettḥerrikeḍ ara. Tu peux décider aujourd'hui de lever, neɣ de livrer ta vie. Ṭṭef ass-agi lqesd i wakken-nni, ahat ad tefkeḍ tudert-ik, ad tefkeḍ di lweqt-ik, ad tẓalleḍ, ad txedmeḍ akk lmeǧhud-inek i wakken ad tsellkeḍ yiwet n terwiḥt. Mmekti-d iɛeggalen n twacult-ik, ur ten-tettu ara. Mmekti-d leḥbab-ik, imeddukal-ik, a gma, imeddukal-im, a weltma. Mmekti-d wid i teqqareḍ, tes collègues de travail, mmekti-d wid i tleḥḥuḍ. Ahat izemren ad d-afen iman-nsen am urgaz-agi umerkanti. Ahat atna di teswiɛt-nni i d-idder umerkanti-agi. Yerna keččini tettwaliḍ, yerna tɛelmeḍ mebla ma tḥerrkeḍ iman-ik, mebla ma thedreḍ. Et de loin, et de loin, ad k-id-walin s lebɛid, u ad d-suɣen ar ɣur-k, ad k-inin: acuɣer? Acuɣer i testehzaḍ? Acuɣer ur d-tehdireḍ ara ɣef leslak n terwiḥin? Acuɣer ur teẓẓulleḍ ara fell-i constamment, ur teẓẓulleḍ ara daymen fell-i, i wakken-nni ad menɛeɣ seg umkan-agi n ǧahennama? Ad d-yaweḍ wass, ay atmaten. Ad d-yaweḍ wass anda ara nsel i teɣri-agi, ṣṣut-agi. Am akka i s-isla Laẓar i ṣṣut, i taɣect-agi, neɣ i uḥellel-agi umerkanti-agi. Kif kif ula d nekkni ad sen-nsel. I wigi ara iruḥen, ahat di twaculin-nneɣ, ahat d imeddukal-nneɣ, ad ɣ-d-ssuɣen mebɛid. Acuɣer ur yi-d-tenniḍ ara? Acuɣer ur yi-d-teḥkiḍ ara f leslak? Mais akkin tura ifut lḥal. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ acemma tura. A gma ɛzizen, a weltma ɛzizen, Dieu compte sur toi, Rebbi yettkel fell-ak. Yettkel fell-am a weltma. Et c'est pour cela qu'il t'a laissé sur terre. Ɣef wannect-agi i k-iǧǧa di lqaɛa-agi, ur k-ijmiɛ ara. Yettkel i wakken ad tesnekmaleḍ ccɣel i k-iwekkel ad tesnekmaleḍ. Ilaq, ay atmaten, ad nekkret, ad nekkret ad nexdem ccɣel n Sidi Ṛebbi. I wakken kra n wayen ara txedmeḍ, amen-iyi, ad yili yura di les annales du ciel. Ad yaru deg yigenwan, wa tili lbaraka tameqqrant deg yigenwan, i yal win d tin ay yaɣen awal i Sidi Ṛebbi. Maintenant, tura, ne sois pas égoïste. Ḥader ad tiliḍ égoïste, d bu meqqran uɛebbuḍ. Tḥemmleḍ kan iman-ik, ttwasellkeɣ, tant pis pour eux. Nekkini ttwasellkeɣ, wiyaḍ awer d-yuɣal yiwen. Ala! Ay atmaten, ad nettixer i l'égoïsme. Nettwasellek, ixtar-aɣ Sidi Ṛebbi, yefka-yaɣ amkan-agi Sidi Ṛebbi, tura d nekkni ay yesnekmalen ccɣel. Ur nettili ara égoïste, ad d-nekker ay atmaten, wa nili d inigan, d inigan yeddren n Yasuɛ Lmasiḥ. Burkeɣ-ken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Lehna n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, a tiyessetmatin, ad tili fell-awen. Wa d-neẓẓal, wa nessuter leɛnaya n Ṛebbi ɣef fell-aneɣ merra. Wa s-nini d netta ara ɣ-ifken tazmert i wakken ad nruḥ, ad nesnekmal l'ordre-agi neɣ lamer-agi i ɣ-d-iǧǧa Yasuɛ Lmasiḥ. Ay atmaten, a tiyessetmatin, taṣebḥit-agi tesliḍ-d, ur stehzay ara. Qqim ɣer Sidi Ṛebbi, d netta i k-iwellhen, d netta i k-d-ifken la direction, d netta ara k-ifken tazmert, ara d-irren imeslayen deg imi-k, swayes ara thedreḍ i wigi yellan berra, i wakken ur ttḍaɛen ara, ad d-uɣalen ɣer Sidi Ṛebbi. Lɛaḍima n ccan i keččini, a Baba-tneɣ ɛzizen, ay aḥnin. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik imi kečč d Ṛebbi n leḥmala, d Ṛebbi n tudert. A Baba Ṛebbi, tebɣiḍ imdanen merra ad ttwasellaken, wa ad issinen, a Baba Ṛebbi, lebɣi-inek. A Sidi Ṛebbi, ur tebɣiḍ ara ula d yiwen ad iḍaɛ. Ur tebɣiḍ ara ula d yiwen ad immet. Ur tebɣiḍ ara ula d yiwen ad tečč tmes n ǧahennama. Mi tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi, imdanen merra ad d-uɣalen ɣer ɣur-k, wa ad ddren yid-k i lebda, a Baba Ṛebbi ɛzizen, deg imukan ɛlayen. A Baba Ṛebbi, ttẓallaɣ-ak-id s yisem n Mmi-k awḥid Yasuɛ Lmasiḥ, d akken ad d-tefkeḍ tazmert, ad d-tefkeḍ leɛnaya i warraw-ik d yessi-k, a Sidi Ṛebbi, wakken ad snekmalen ccɣel-agi, a Sidi Ṛebbi, i twekkleḍ i yal yiwen, a Sidi Ṛebbi, i wakken, a Sidi Ṛebbi, ad nili d ssebba n lbaraka, que timezgida-inek, a Sidi Ṛebbi, fi yendeh yisem-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tili d ssebba n leslak, d ssebba n lbaraka i yimdanen merra i yettidiren berra, a Sidi Ṛebbi, n tmezdayt-inek. Wigi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i teddun ɣer nnger lmut, a Sidi Ṛebbi, que timezgida-inek ad sen-tili d ssebba n leslak, d ssebba n ḥellu, d ssebba n tudert, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ẓẓul akkin. Amin, a Baba Ṛebbi ɛziz.